ʻikai ha meʻa te u tā atu. ʻOua te ʻave telefoni ki he kau kiti. Tuku hifo mo meʻa lōloa. Say hi. Say hi to the camera, Francis. Kakano ia meʻa ē, ʻene tangata mo ʻene toe siʻisiʻi. ʻOfa atu ki he fāmili kotoa, I'm there. ʻAsi ʻilo pe ʻoku nau mate feʻao mai ke kau he kātoanga ʻetau kiʻi reunion. ʻOfa to everybody out there. Mālō e tokoni mai ke mau lava kiʻi ʻeva pasi mo e kiʻi ʻeveʻeva foʻi takai ko eni. ʻOi, leva ka tapu ko eni ʻo se ngai mātanga. Ko ia. Naʻe hiki mai, that's it. Kōsi ko ē. Ē, ʻio. Kātaki, ʻe lava pē ke confirm e account number? ʻIo. Tonga, Tonga. So it depends on it. Hello. live stream. Tonga live stream. Vavaʻu live stream. Yeah. Vavaʻu Lahi live stream. No, live stream, Vavaʻu. Live stream. Here we go.